الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. الحمد لله. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. أما بعد، قد قال الله تعالى في القرآن: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. كم من فئة قليلة غلبت فئة كثيرة بإذن الله، والله مع الصابرين. Tou grander pou Allah, selwi ki pe donn nou privilez pou nou zwenn dan so lakaz azordi. Nou proklam so grander, nou temwagn so linisite. Nou deklare ki napa okenn Bondie exsepte Allah, e nou temwagne ki Profet Muhammad, sallallahu alayhi wa sallam, li Allah so serviter e Allah so mesaze. Oktob 2024, sa fer preske enn an ki lager dan Gaza pe monopoliz latansion lemond an antie, an partikilie bann mizilman. Apre enn an, ki bann obzervasion, ki bann leson, ki bann konsta ki nou kapav fer par rapor a sa evennman la? Se ki, premie pwin ki frapan, se ki mem bann mizilman, mem bann non-mizilman, inn soke par sa. Enn veritab zenosid pe deroule, kot pe exterminn tou enn pep, kraze, bonbarde, lopital vinn lapousier, lekol vinn simitier, me de lot kote, bann rezim mizilman, bann gran pei mizilman, pa mem lev enn ti ledwa pou esey intervenir. Mem bann non-mizilman inn soke par sa. Tou sa ki li paret ki lakominote mizilmann mondial, nou pros, nou solider, nou bien, ena fraternite, lafeksion ant nou. Kouma pou rekonsilie sa? Sa lindiferans de lapar bann dirizan mizilman par rapor a sa konfli la. Pou nou, li pa, dan okenn fason, li pa vinn enn sirpriz. Parski enn de bann konsta, se ki dan sa ki pe deroul dan Gaza depi enn an, ena tou bann senario ki Koran inn donn nou kom, nou kapav dir, deskripsion, kom sema tradisionel dan lalit ant al-haq ek batil, dan lalit ant laverite ek lafoste. Se ki, sa ki sokan, se ki sa lalit la, dan Gaza, apre enn an, li'nn kontign res koumsidire se lager enn ti pwagne dimoun ki konserne. Zis bann zom, bann madam dan Gaza. Sa ti pwagne dimoun la, mo dir, sa nosion de ti pwagne, sa li kadre avek lozik Koran. Se ki, ofiramezir, pandan sa enn an ki'nn deroule la, sa ki lemond inn soke, se ki sa group dimoun la, Seki zot ena kom zarm, seki se group dimoun ki, koumsi dire, ki asimil mesaz islamik. Enn group dimoun, so zenn, so vie, so ti zanfan, so profesionel, so misie, so madam, seki se enn group ki dan so reaksion, li montre ki linn bien marine, koumsi dire, linn bien tranpe dan the essence of Islam. Linn asimil tou sa bann konsep for kouma at-tawhid, tawakkul, konfians total, absoli lor Allah Taala kom met, kom protekter, kom selwi ki donn viktwar. Zot finn demontre pandan sa enn an la, nou tou ki isi, lor Al Jazeera, lor Facebook, lor TikTok, nou gagn bann tipti, nou dir, fe diver ki'nn sok nou, kouma a diferan nivo, sa zenerasion dan Gaza azordi, zot ena tou bann karakteristik ki karakteriz zot kom sa ti pwagne dimoun ki Allah Taala felisit zot dan Koran. Anmemtan, li vinn montre nou ki kontrerman a bann lager ki finn ena dan lepase, 58, 67, dan tou sa bann lane la, lager ki ti ena ant Arab ek Izrael ti fer lor non seki nou apel nasionalism arab, avek Gamal Abdel Nasser, avek tou bann ki ti ena otour de li. Isi, se pa enn lager ki pe fer lor nasionalism arab, se enn lager ki pe fer o non Lislam, lor non Allah, pou lager kont tirani, lopresion, fitna, dominasion dimoun lor dimoun. E nou dir, seki sa bann dimoun la inn prouv a lemond ki zot pare pou rant dan sa travay la. Nimero 1, ou aprann ki Gaza se plas kot ena pli gran konsantrasion hafiz Koran lor sa later la. Anviron sak lakaz ena enn hafiz Koran. Sa dir non, be hafiz Koran, noumem nou ena enn pake. Wi. Kan nou pous pli divan, enn madam sikolog, so lakaz bonbarde, 15 dimoun mor, li tousel sirviv, li tousel. So reaksion landime, li extra tris. Li extra tris. Li dir, mo pe poz mwa kestion, kifer ki sa Arab ki donn 15 manb de mo fami loner pou vinn shahid, pou gagn shahada, kifer mo pa ladan? Ki pese ki mo'nn fer, ya Rab, ki donn fer mo papa, mo mama, mo dada, mo dadi, tou vinn shahid, me to pa'nn donn mwa sa privilez la? Enn bann reaksion ki, kan ou tann sa, ou abazourdi. Lor ki planet sa bann la sorti? Madam la extra tris, ziska ki li dir par laswit, li pou gagn responsabilite dan Gaza pou okip enn sikolog, li pou gagn responsabilite okip enn group orfelin. Li dir, ya Rab, aster la mo konpran to plan. To'nn gard mwa an vi pou to servi mwa lor servis sa bann zanfan ki inn martirize, inn, koumsi dire, inn blese dan lager, donk bizin servi zot, remont zot moral. Enn lozik ki ou pa konpran. Enn ti zanfan vinn lor kabar so papa, plore, e seki li dir, "O mo papa, be kisannla pou lev mwa pou namaz Fajar zordi?" To pe pran traka? To pe pran traka, kisannla pou nouri mwa? To finn mor, papa. Nou tou ki isi, si nou papa mor, be kisannla pou amenn manze dan lakaz? Tantrasion, kisannla pou amene? Li pe pran traka, tantrasion li. Li pran traka, mo papa bizin mor, kisannla pou lev mwa pou namaz Fajar aster? Sa se seki nou zwenn. Nou pa pe koz fiksion, live and direct, lemond an antie inn viv bann temwagnaz parey. Seki li vinn konfirm sa nosion ki Allah dir, sa qalilun ma hum, ki Allah, li flat, bout an bout dan Koran, Allah Taala koz, li flat enn ti pwagne dimoun ki pou vinn so bann elit, kan li dir, "Wa qalilun min ibadiya ash-shakur." Ena zis enn ti pwagne parmi mo bann serviter ki rekonesan anver mwa. Enn ti pwagne. Pli divan nou gagn dan Surat 38, kan Allah dir, "Illa alladhina amanu wa amilus salihat wa qalilun ma hum." Exsepte bann ki ena iman e ki fer bon aksion, wa qalilun ma hum, e zot tou sinpleman enn ti pwagne sa bann la. E sa ti pwagne la, Allah fer konpran ki sa bann la, samem ki vinn zot elit, samem ki vinn Allah so elit lor sa. Kan li dir dan, kan li donn enn, koumsi dire, enn lalwa, kan Allah dir, "Kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kathiratan bi idhnillah." Ki kantite ena koumsa, bann ti pti group, enn ti pwagne, ki'nn fer viktwar lor bann gran group, bi idhnillah, par lord Allah. Sa se enn lord, sa se enn lalwa natirel lor later Allah. Kan sa ti group, sa elit la, inn absorb sa mesaz Lislam, kan la nou konpran essence tawhid, relasion avek Allah, nou relasion avek Rasoul, nou relasion avek Koran, nou relasion avek lavi, avek lamor, kan nou rant dan sa group elit la, atann ki ena enn gran tes ki Allah fer. Se sa ki nou pe temwagne live and direct. Seki fer nou konpran ki odebi, le 7 oktob, kan ti ariv bann evennman la, tou dimoun ti pe dir, "Be sa se ankor enn akt Hamas ki pou fini." Non. O fil di tan, bann eleman inn la pou montre ki nou pa gagn drwa alafwa souzestim, alafwa montre nou indiferan avek seki pe traverse dan Gaza. Non selman, seki nou pe trouv devlop divan nou, la ki pli kone, seki nou pe trouv tou bann karakteristik, kouma nou kapav dir, de sa senario koranik par rapor a lalit ant lebien ek lemal. E par rapor a sa nosion kantite, sa nosion mazorite ek minorite, enn ti pwagne kont enn gran lamas, enn ti group ek enn gran group, seki Lislam, bout an bout, seki Allah Taala. E dan Koran, dan Sunna, nou trouv lanfaz la, li pa lor kantite, me li lor kalite. Kan bann mizilman pou al konkerir Lezip, sa gouverner ki ena angaze dan, gouverner larme, sa zeneral larme ki angaze dan lalit kont bann Romin dan Lezip, dan lepok de Omar bin Khattab radiallahu anhu, se Amr ibn al-As. Li anvway enn let a Omar bin Khattab, kalif, pou dir li, avoy ranfor, parski nou pa pe kapav mat bann Romin. Omar bin Khattab dir, mo pe avoy twa kat zom. Kat zom. وقد كنت وجهت إليك أربعة نفر. Mo pe avoy twa kat zom. وأعلمتك أن الرجل منهم مقام 1000 رجل على ما أعرف. E kone ki sak enn parmi zot, li vo 1000 zom otan ki mo kone. Enn dimoun ki'nn absorb mesaz Lislam, ki prezan dan namaz Fajar, ki'nn konpran lespri sakrifis, se sa kalite dimoun la ki fer diferans dan jihad. Se pa kantite, se kalite, e kalite iman, se fakter determinan dan sa lalit ant hak ek batil. Pareyman, bout an bout, bout an bout. Kan dan Khorasan, enn gran zeneral larme, Qutayba ibn Muslim, li trouv ki so landrwa, Khorasan, pe sibir bann latak. Li mobiliz so bann larme, li pas kot latant enn tabi'in ki apel Muhammad ibn Wasi' aswar. Li trouv, enn tabi'in, se enn zenerasion apre bann sahaba. Li trouv dan nwar, sa dimoun la, li pe fer dwa. So ledwa leve ver lesiel, li pe fer dwa. Sa zeneral larme, Qutayba ibn Muslim, li fer komanter, li dir, sa ledwa la, li ena plis valer pou mwa ki 30 000 solda. Enn ledwa ki pe leve aswar, pe fer tahajjud, pe dir bann dwa, so valer, li pli gran ki 30 000 zom. Al-quwwa, pouvwar. Li trouv dan kontak avek Allah. Li kiltive dan lanwit, dan lintimite avek Allah subhanahu wa ta'ala. Pareyman, kan dan lager konsernan lager kont lanpir Pers, Saad ibn Abi Waqqas, li pe chek so bann, nou pran sa, bann zeneral, zot chek zot bann zom dan aswar. Ki bann la pe fer? Pe dormi, pe blage, pe manze, bwar. Li pas kot enn latant kot so bann dimoun pe fer namaz, so bann solda pe fer namaz tahajjud. Li dir, viktwar vinn dan sa kalite latant la. Viktwar vinn dan sa kalite latant la. Enn latant kot dan aswar, bann solda pe fer namaz tahajjud. Bout an bout. Sa se lozik islamik par rapor a konfli ant lebien ek lemal. Imam Al-Mansour Al-Maturidi, li gagn divan li enn lanperer mongol ki pe vinn anvayir so provins. Li donn bann mizilman enn iltimatom, deside. Swa zot pou lager, swa zot vinn ar nou, zot, nou sign enn trete, nou konkerir zot landrwa, zot viv sou nou dominasion. Bann dimoun dan landrwa swazir Imam Mansour al-Maturidi, al zwenn zeneral Mongol. Bann Mongol, se enn bann koryas, enn larme ki pe balye, pe konkerir pei, pei, sont enn kontinan, kan Lazi, zot pran dan Lafrik, ziska dan Lasiri, zot pou vini, ziska dan Lezip. Kan imam la vinn divan zeneral larme, li dir, "Ki to bann dimoun inn deside?" Li dir, "Mo bann pep inn desid, ti landrwa, enn ti provins, pena larme, pena nanye." Li dir, "Mo pep inn desid nou pou lager, nou pa pou soumet divan twa." "Zot pou lager? Ki zot pou lager kont mwa? Mwa, se enn pwisans. Nou pe travay sou Genghis Khan, nou pe konkerir kontinan, nou pre pou konkerir sa planet la. Twa, enn ti provins, ki to ena pou lager kont nou?" Imam la pe sorti, pe ale. Li dir, "Ki to ena pou lager kont nou, twa?" Li vinn deryer, li dir, "Indana aidi al-qanitat fi jawfil layl." Seki nou ena, nou ena lame nou bann madam ki qanitat, ki ena taqwa, ki parezgar omilie lanwit, se nou zarm sa. Bann ki pou fer namaz tahajjud, nou bann kala, nou bann poupou, nou bann tiati, nou bann gran dimoun ki pou leve aswar pou fer namaz tahajjud, se sa nou larme. Efektivman, lor sa baz la, de zour apre, enn seri evennman arive kot bann Mongol kit landrwa la, zot ale, kite ale, pa kapav lager kont sa group dimoun la. Sa se lozik mousilman par rapor a konfli. Se ki pouvwar, pwisans, nou rod li dan kontak avek Allah subhanahu wa ta'ala. Omilie lanwit par long sijda, long roukou, long dua. Sa se bann realite. E azordi, plis ki zame, nou pe trouv ki sa realite. Enn ti pwanye dimoun ferm dan simin la, ki pe grandi, ki pe fer tou pou, koumsi dir, konsolid zot kontak, sa ki zot pe resi fer otour de nou. E anmemtan, sa li fer nou konprann kiksoz, nosion larme. Ou kapav rant dan larme bann ki pe lager dan Gaza. Nou bann tiatia, nou bann kala ki deza pe fer namaz tahajjud dan Lil Moris, dan Langleter, dan Paris, dan Kanada, zot deza angaze avek bann dan Gaza kont Izrael. Sa se nou langazman. Si nou anvi partisip, sa lalit la, se lalit ki pou determinan. Sa lager la pa fer erer. Li pa zis konsern enn bout teritwar sa. Li konsern lavenir sa planet la. Parski, sa deziem pwin, se ki anmemtan ki li konsern Palestinn, li konsern tou seki ena tre avek sa group sionis. Enn group dimoun, enn klik mafia ki pe kontrol lemond. Zot kontrol Lamerik, zot kontrol Lerop, Linion Eropeenn, Lostrali, bann gouvernman, zot kontrol finans, zot kontrol mass media, zot kontrol Hollywood, zot kontrol lespri dimoun. Zot kontrol tou sa ki, nou kapav dir, zot kontrol listwar. Zot manipil listwar. Sa bann la, inn trouv zot premie fwa dan listwar, premie fwa. Depi mouvman sionis inn ne, premie fwa, ena enn lager ki pe fer, kot pe permet, nou kapav dir, planet la an antie, pe demaske bann sionis. Azordi lor TikTok, ou gagn plin bann non-mizilman ki pe soke. Ah, sa nivo la, ki enn pwanye Zwif kontrol mass media, kontrol finans, kontrol karyer bann dimoun. Si ou koz kont Izrael, ou kontra sote, ou enn sel kout, tou bann permi sote. Seki lemond pe konpran porte, lanvergir sa konba la. Donk, pa fer erer. Seki nou, aster la, nou kom mizilman, nou bizin kapav montre nou, ya Rab, dan sa konba la, mo isi, mo ena enn bout ladan. Premie kiksoz ki nou kapav fer dan nou dua, pous pli divan, si nou kapav esey leve dan ler tahajjud. Mem de rakat. Konsakre 5 segonn pou nou bann frer ek ser dan Gaza. Ne seres pou fer, ya Rab, to kone, mo konsian sa dimansion ki sa pe pran la, ya Rab, mo le ki to konsider mwa kom bann ki pa indiferan dan sa lager ant hak ek batil. Dan sa lager pou liber sa planet la, ya Rab, mo isi mo'nn partisip ladan, ya Rab, e mo isi kont mwa kom enn ki inn partisipe, inn partisipe mem dan mo ti mwayin ki mo ena, mo pa'nn res inaktif, mo pa'nn res indiferan, mo pa'nn res pasif. Anmemtan, nou dir, be, si lager la pe fer dan sa dimansion la, 41 000 mor ziska zordi, kraze net, be, kot nou nosion led Allah? Nou revinn avek seki nou dir dan lepase, zis pou kontign amenn sa verite la, fer nou retann sa, pena dout boukou bann frer inn tret sa size la, seki nou bizin kontign tande, fer tande, seki lager dan sime Allah. Viktwar dan sime Allah, li bien ser sa, li kout bien ser. Se pou sa ki ena sa nosion de shahadat, kom tom an martir dan sime Allah. Li bien ser kan la sa Rasoul, Kan la pe lit dan, kan li demar so lalit, kan li get otour de li, enn serten moman sa Rasoul la inn dibout divan lekor so tifi, Zainab bin Muhammad, Zainab bint Muhammad. Ya Rabbi, ki Zainab inn fer? Zainab, tifi Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, apre lager Badr, li pe vwayaze, li pe kit Makka, li pe al Madina. Enn vakabon dan Quraysh, Habar ibn Aswad, li pran so lans, li pik samo ki pe sarye Zainab. Samo la kabre, Zainab sap tonbe lor samo, li tonbe. Li ti an vwa de fami sa lepok la. Li blese, li perdi so ti bebe, li pou kontign res malad pandan enn an edmi. Li pou resi kit Makka, li pou al Madina, li pou al zwenn so papa. Par laswit, li pou gagn shahadat, li pou shahid dan Madina. Sa Rasoul la inn pey, pou koumanse, limem li inn pey enn pri extra ser. Kan li trouv divan li lekor so tiatia ki ti extra kontan li, Hamza dan Uhud, mor, non selman mor, lekor mitile, demanbre, inn tir leker, inn mase. Se fer nou konpran ki fer atansion. Viktwar dan sime la, li zame gratis. Li kout ser, li kout extrememan ser. Donk, pou fer konpran ki sa bann bonbardman la, sa bann touye la pou kontigne. Rezilta, Allah Taala tousel pou kone ki pou arive. Me selman, make no mistake, se pa parski nou dir ki se enn jihad ki pe deroule, vedir ki pou ena sime velour partou. Non, akoz li pe pran sa, li pe rant dan sa senario koranik par rapor a jihad, akoz sa pri la pou siper ser. Pou ena ankor masjid ki pou bonbarde, pou ena ankor lider ki pou mor, pou ena ankor disan pou koule. Sa se, nou kapav dir, sa se bann karakteristik jihad. Donk, nimero 1, sa ki nou gete, se ki lefet ki ena enn ti pwagne, pou nou li pa enn sirpriz, li vinn konfirm sa realite Koran par rapor a lalit ant lebien ek lemal, li ti bann ki dan lebien, li ti touzour enn ti pwagne. Se sa group, sa ti pwagne ki Allah Taala toultan flat zot, inn felisit zot, inn konplimant zot pou zot fermte dan sime Allah. Nimero 2, se ki sa lager la, li pa enn lager pou teritwar. Se enn lager ki pe challenge le sionism, enn group dimoun sanginer, kriminel, ki inn sours disan sa planet la pandan dernie 100 bann ane, se zot lintere ki sa lager la pe fer. Trwaziem, se ki nou redir nou zarm dan sa lager la, nou premie zarm, se nou kontak avek Allah subhanahu wa ta'ala. Kapasite ki nou ena pou nou konsolid sa relasion la, e sirtou atraver doua. Se ki nou, nou pa kapav res indiferan, nou bizin kapav fer zefor, fer zefor pou ki nou gagn enn ti bout, enn ti rol dan konsiderasion Allah par rapor a sa lager kont haq ek batil. Anmemtan, dan drwat lign senario Koran, dan lalit kan ena lager ant lebien ek lemal, atann pou ena enn group pou leve, pou anpwazonn nou latet. Pou anpwazonn nou latet. Bann ki pou dir, "To kone ki arive, be sa, si pa ti bizin fer sa, ti bizin ekout nou." 1400 bann ane de sela. Dan lepok Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. E Koran, Allah Taala demaske sa bann anpwazoner la. Kan dan soura 3, verse 156, Allah dir, "يا أيها الذين آمنوا لا تكونوا كالذين كفروا وقالوا لإخوانهم إذا ضربوا في الأرض أو كانوا غزا لو كانوا عندنا ما ماتوا وما قتلوا." O bann ki ena iman, Allah pe adres avek bann mousilman. Parski sa group la, li sort parmi bann mousilman. O bann mousilman, pa fer kouma bann mekreyan, bann koufar. Kan la, zot dir avek zot bann frer ki finn sorti, oubien bann ki finn desann, أو كانوا غزا, bann ki finn desann lor san de batay, ki pou dir zot, "لو كانوا عندنا", si zot ti res avek nou, "ما ماتوا", zot pa ti pou mor, "وما قتلوا", e pa ti pou touy zot. Sa bann la, se bann ki pou vinn anpwazonn ou latet, parski zot pou krwar, zot pou prezant kouma bann exper, exper an stratezi militer, exper an timing. Dan lepok Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam ti ena li. E Koran inn demaske zot. Okontrer, sa bann dimoun la, zot vinn konfirm lefet ki jihad li vinn, efektivman, pou vinn triye, fer enn screening dan sa ummat la. Pou li montre ki bann ki zot fidelite anver Lislam, anver Allah, anver Rasoul, ki bann zot fidelite li ayer. Kan ou trouv ena boukou bann dirizan pa finn rant, kontrerman a seki ti ena dan bann lager 1967, 1958, ti ena Lazordani, ti ena larme ezipsien, sirien, tou sa nou zwenn ansam. Or, isi, se enn ti group ki res enn ti group. avek enn ti sipor, nou kapav dir minimal depi Liban, Yemen e dernieman depi Liran. Seki sa li vinn konfirm seki Koran dir, e dayer dan Soura Tawba, verse 46, ki enn verse inkrwayab, Allah dir, lefet ki zot pa'nn partisip dan sa jihad la, ki fer? Bann ki deklar exper pou vinn dir, "Ou timing pa ti bon, jihad sa," bann ki vinn anpwazonn ou latet avek sa kalite largiman la, Allah dir, "Walakin kariha Allahu inbi'athahum." Allah Taala limem li pa ti oule ki sa bann la desann lor fron. Fathabbatahum, Allah Taala inn retenir zot. Wa qila iq'udu ma'al qa'idin, inn dir zot, kontign asize avek bann ki pe asize. Vedir kontign, right? Res dan ou ti kwin, pa bizin dibout, parski sa konba la, li tro nob pou ki Allah Taala servi enn bann ki'nn fer, nou kapav dir, lipokrizi, laste, vinn enn mod de vi. Se sa realite. Pou partisip dan jihad, li dimann bann ki pli nob ladan. Ou trouv ki bout an bout, seki enn group dimoun pa'nn partisipe, parski zot lintere ti ayer. E efektivman, sa li kontigne. Seki Allah Taala, li swazir kisannla, li donn privilez pou lager dan so simin. Nou dimann ki Allah fer ki sa bann ti bout realite la, li permet noumem ranforsi nou kontak avek Allah Subhanahu wa Taala, avek Koran, avek Sunna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, e ki Allah Taala permet nou gagn enn partisipasion dan sa lalit ki pe fer ant haq ek batil. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasoulillah, amma ba'd. Seki nou pe gete, se bann ti leson, bann obzervasion ki inn revel a nou pandan, nou kapav dir, sa dernie enn an la, par rapor a sa konfli dan Gaza. Donk, dernie pwin ki nou bizin remet ankor divan nou bann frer e ser, parski aktialite la, kan li devlope, bien souvan ou santi nou abazourdi, parfwa nou dezoryante, nou debalanse. Sa refer li vinn inportan ki nou remet divan nou bann frer e ser nosion viktwar dan Lislam, nosion defet dan Lislam. Fer nou konpran ki lamor, li pa enn defet. Boukou mor dan enn konba pa vedir ki nou perdi. Bout an bout, nou pou trouv dan bann lager finn ena bann ki finn tonbe dan shahadat. Parski pou nou, lamor se enn tranzision. Lamor se tou enn tranzision. Seki, kan nou get bout an bout dan Koran, Soura Buruj, kan Allah Taala koz konsernan enn group dimoun ki par la, nou dizan, tret li isi, enn group dimoun ki'nn swazir pou abandonn lidolatri, pou vinn muwahhid, pou ador enn sel Allah, lerwa la dekret avoy so larme rant dan lakaz sak bann dimoun, rod zot, tir zot dan zot lakaz, met enn transe, alim dife dan transe la, e bril zot vivan, zom, fam, zanfan, ti bebe, brile, ki fer? Parski zot dir ki Allah Taala li enn. Kan Allah Taala koz konsernan sa evennman la, Allah dir, "Zalikal fawzul kabir." Sa se enn gran sikse. Ya Rab, gran sikse. Zot sort dan lidolatri, zot rant dan din, landime, zot gagn brile vivan. Non, non, Allah dir, "Zalikal fawzul kabir." Sa se nosion viktwar dan Lislam. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam vinn dan Taif, nou tann sa de dizenn de fwa. Li gagn bate, so disan beni tonbe lor larout, li bizin kit Taif. Bann sef Taif a sa moman la, zot dir, "Nou'nn fer viktwar. Nou'nn fer viktwar, nou'nn pous li depi dan Taif, nou'nn atenn nou lobzektif." Li, li'nn rat so lobzektif, li ti anvi amenn Islam dan Taif, li pa'nn reisi. Non. Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, disan beni tonbe dan Taif, li kit Taif. 40 bann ane apre, Taif vinn mizilman a 100%. 76 bann ane apre, dan later Taif, Allah Taala fer enn dimoun leve ki Muhammad ibn Qasim. 76 bann ane apre lepizod Taif, sa dimoun la, li pou amenn Lislam dan Lenn. Azordi dan Lenn, se 250 milion mizilman. Anmemtan ki Lislam dan Lenn, li pou pran Pakistan, tou seki nou apel Sid-Es Aziatik, Lenn, Pakistan, 200 milion, Bangladesh, 200 milion. Bann komersan Gujarati dan Lenn pou amenn Lislam dan Lindonezi, 225 milion mizilman. Depi laba, li pou rant dan Malezi, pou ena dan Mindanao, dan Filipinn, dan Xinjiang, dan Lasinn. Depi laba, nou, nou enn bann zanfan dan ladiaspora indienn. Nou bann, nou kapav dir bann fler ki'nn sorti depi dan Taif. Nou redevab anver sa Rasoul ki so disan beni inn tonbe dan Taif. Si azordi, dan Plaine Verte, dan Phoenix, Dan Triolet, ena dimoun ki konn dir la ilaha illallah. Se par zefor sa rasol la. Kot viktwar? Kot defet? 65 % popilasion mizilmann gagn hidayat par zefor Muhammad ibn Qasim. 65 %, li reprezant 900 milion dimoun azordi an 2024, inn gagn Lislam direkteman lie a zefor enn dimoun ki'nn sorti dan Taif. Sa se Allah Taala so nosion listwar. Mor, blese, segne, li pa lafin. Me okontrer, Allah Taala donn nou garanti, "Inna Allaha la yudi'u ajra man ahsana amala." Allah Taala, wit plas dan Koran, li fer nou konpran sa verite la, ki Allah Taala pa les zefor enn dimoun ki fer lebien tom dan dilo. Sa disan ki pe koule dan Palestinn, dan Gaza, sa disan la, sak gout disan, ena so rezilta. Se enn disan ki tre prodiktif, tre fertil, tre fekon. Zis lir listwar, lir nou listwar, ou trouve. Seki Allah Taala donn sa garanti la, sak larm ki verse dan mo sime, sak gout disan ki tonbe, sak gout transpirasion ki ou verse dan sime Allah, li raport kiksoz. Sa la donn nou garanti, pena okenn zefor ki tom dan dilo. Nou demann dwa ki Allah Taala permet nou, nou ki isi, nou kapav, nou tou ki isi, nou esey rod fason pou partisip dan sa ki pe deroul dan Gaza. Nou redir, par nou dwa, par nou dwa. Dan premie lign de sa konba la, ena tou bann dimoun antie lemond, bann kala, bann tiatia, bann poupou, ki pe leve pou namaz tahajjud. Se sa bann solda la ki pe amenn sa konba la. Nou esey fer enn zefor nou osi, nou gagn ti bout, kanmem 5 minit, kanmem 3 minit. Enn fwa par semenn, la dir enn fwa par mwa, omwin nou dir, ya Rab, mo fer enn zefor, mo gagn plas dan sa kontinzan la. Nimero 2, bon, seki nou kapav donasion, boukou bann frer ki aktif, Islamic Relief, ena enn permanans dan Gaza, seki ou kapav kontribie, ou kapav donn 10 roupi, fer li. Fer li, li raport gro sa, se enn jackpot sa. Trwaziem kiksoz, seki koz konsernan sa konfli la, pa les li tom dan, nou kapav dir, dimoun bliye li. Tou seki ou gagne lor ou Facebook, lor ou TikTok, konsernan defet Izrael, kouma konsernan bann viktwar ki bann moudjahidin pe fer, partaz li, share li. Mem si ou avoy sa zis bann dimoun dan ou lalis kontak, mem sink dimoun, pa fer nanye. Anpes ki dimoun bliye. Sa planet la bizin konsian ki ena enn lalit ki fondamantal pou lavenir sa planet la, pou lavenir de bann zanfan, de bann tizanfan ki pe deroul dan Gaza. E dernieman, kontign boykot tou sa bann prodwi, tou sa bann firm ki pro-zionis, tou bann firm ki pe servi ou kas pou kontign finans sa lager la. Pepsi, Coca, Sprite, Fanta, McDonald, KFC, tou sa bann miltinasional la, tou sa la, se pro-zwif, pro-zionis, pe servi pou segn nou bann frer e ser dan Gaza. Nou demann dwa ki Allah Taala permet nou tou ki isi, nou kapav kontign res konsiantize lor sa ki pe deroule dan Gaza, ki Allah Taala donn nou bann frer e ser dan Gaza viktwar dan fason ki Allah Taala li, li dekrir viktwar, e ki Allah Taala protez sa planet la, protez nou bann zanfan ki pe vini, ki pe monte, protez nou bann lavenir, nou bann zanfan ki pe vini dan lavenir, kont tou bann tandans makiavelik, tou bann fors okilt ki oule kontrol sa dunya la. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على رسولك وحبيبك محمد وعلى آل محمد كما صليت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم انصر إخواننا المجاهدين في غزة. اللهم انصر إخواننا المجاهدين في فلسطين وفي لبنان. اللهم انصرهم على أعدائك وأعدائهم. اللهم دمر الظالمين. اللهم دمر أعدائك وأعدائنا في إسرائيل. اللهم أهلكهم كما أهلكت عادا وثمود. اللهم شتت شملهم. اللهم فرق جمعهم. اللهم أهلكهم كما أهلكت عادا وثمود. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اشكروا الله على نعمه وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. أقيموا الصلاة.